Ако изгубите надежда, губите по някакъв начин и жизнеността, която поддържа живота ви. Губите смелостта, умението, което помага да продължите въпреки всичко. Майката е единственият човек, който ни обича безрезервно през целият ни живот. Това е една история, вдъхновена от реалният живот. От реалния живот.
Babasının erkeği, anasının her şeyi, evimizin neşesi. Rabbim benim ömrümden alsın, seninkine yavrum katsın. Bu can sana kurban olsun, feda olsun, helal olsun. Bu parçam yavrum sana, hoş geldin hayatıma. Sağlık sağlamlık sana, gerisini bırak bana. Bu parçam yavrum sana, hoş geldin hayatıma. Sağlık sağlamlık sana, gerisini bırak bana. Anan seni çok seviyor, baban uğrunda ölüyor. Ninesinin hediyesi, dedesinin tek neşesi. Ay tacım, baş tacım, yavrum sana ben mustacım. Erkeğim, meleğim, dünyayı verseler neyleyim. Срудими се момче, всичко ще направя, знам, за моето красиво дете. За него живота си ще дам, никога не ще те предам. За здравето на моят син, чашите напълни, дай до дъно повтори, ще празнуваме с дни. Не искам злато ни пари, щом с теб Бог ме дари. На мама и тати гордостта, най-красив е на света. Пийте с мене, братя, споделете радостта ми. И на вас го пожелавам, детска радост в дома ви. Вижте го, вижте го, най-голямото богатство. Вижте го, вижте го, домът ми се превърна в кралство. Sana ben mustacım, erkeğim, meleğim, dünyayı verseler neyleyim. Viştego, viştego, najgulemo to bogatstvo. Viştego, viştego, domat mi se prevrna v kralstvo.
го заслужих. Че реши да ме лишиш от детето ми завинаги. Още веднъж поне да те видя, да те прегърна, да те целуна. С Богом поне да си кажем, дъще моя, ангел моя. И какво да кажа аз, как да обясня на твоята сестра? Няма да спрем да те обичаме и някой ден ще се съберем. Минава дни, а аз по навик чакам да чуя гласът ти. Не отихва, а повече боли. Отиде си завинаги. Трудно ми е тебе, не виждам. Ще продължа пак да пея с полу сърце, ще живея. Знам, че гледаш ме и ти от небето са звезди, някъде там си и ти. Че гледаш ме ти от небето са звезди, най-голямата от тях си ти. Няма по-голям дар за един човек от това да стане родител, да се радва на своята рожба, да я види как расте, как се смее, как оставя следи по пътя си напред. И няма по-голямо наказание от това да види своето дете със затворени очи завинаги. Но пред Бог ние сме безсилни и не можем да се борим, сърдиме и обвиняваме. Остава ни да вярваме, че той щом така е преценил, това е било за добро. И душите, които е взел на толкова млади, са на по-добро място. Място лишено от цялата завист, злоба и омраза. Място, откъдето те ни пазят и са наши ангели, покровители. През оставащия ни земен път, който не остава да извървиме.
yakışır ona. Anan baban çalışır, her şey helal sana. Ailemin güzelliği, düşmanların rüyası. Kameralar güzeli çeksin, herkes haddini bilsin. Čo ti reka, kad ti dođe umar jezik na kamunču? Zore, ako ste na bistrovski, ali no? To bolje. A, kad je skatrija, ne? Kad je? Ač, ač, ač. Ač. A, kidemo. A, kad ti trajit nešto istine, ma nama peradonte? Nešto. A, kaj, kaj, rako mi, sajki? A, kaj, tršim, ko, kad tu izko, ko je fani? A, kaj, mami, a, kaj. A, kaj ti kjera? Ačuba, ali, ali, ačuba, čođu. Ja gidelim. Aj, gide, ali te ne nazarlan sam oči. Ajde. Ajde. Ajde, mami. Aj, moja kanadi kremi, čođem, hadi. Hadi, sam. Ajde, ajde, čođum, sap salam olsun. Hayırlı bir evlat olsun, anasına, babasına. Hiç hastalanmasın. Anasını, babasını seslesin. Ali. O da bunu yılan. Gel Maiko, sen de. Ha, de bunu da unuttuk. Güzel kızarım benim. Güzel evladım benim. Ay kızım, bana bu çikolucu bana da. Ay kikamu kafanı. Hadi dayısından. Gel Mike. Dayısından da para. Bolluk olsun, bereketlik olsun. Dur bir de demir para atayım ona demir. Dur bir de demir atacağım unuttum. Şesin gidelim. Ay. Ay. Atalım demir parasını da ta sağlam olsun çocuğum. Haydi. Haydi Ali. Var o mamı işte ne nasılsayız. Haydi. Da bir şey buz draw mamı. Haydi gidelim. Eyvah bari kaçırırsın. Haydi. Haydi. Аласын да инде. Без стол да храним. Сап салам болсун, чап салам марсын. Болот.
Çok tanımasın anasını, babasını da çok büyük olsun. Sağ ol. Kalışsın. Aydır aydır okul yapalım. Anasın da. Tamam, bu size. Bu kimin çağı? İtalya'da. Bu Taybet dedesinden. Taybet dedesinden. Bu da kimden? Ninesinden mi? Ne bileyim. Elif mi? Ya ya Elif ninesinden ya. Ya Elif ninesinden. Koy Mark Hanım'a unuttum. De açacağızı Yuan. Onu unuttuk mu Mayko? Ay, sen git yıkayın kırmızı. Gül, altyaki sırt çağır. Ağzına sen ona yapayım. Ay, dağılın. Ay, dedik kalan çıkıp. Ne çıkan diye alayım, maşa. Dur, kopçu galiba var. Kopçu var. Ana! Ana, Mayıs'a Meta Toy'a gene tutsa. Hadi gidelim, hadi. Hadi gidelim, ha. Tamam, hadi gidelim. Matışa için ayak. Fane, budra ne mi para ki? Budra. Ya da. Aldın mı? Getir koyalım mayı mı? Traba da sotokova, da sapada. Her gün koyacağım. Hadi gidin. Hadi şimdi kamera mı? Hadi gidin. Oma, oğlum. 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 Döndürün bırakma, döndürün bırakma. Hadi gel. Ne matışı? Ana, ip atma bırak. Matışı bak kızım, matışı. Ha. Deda simanı kuatı, tu es. Anı kaka bebe şu kapağı. Ha? Oba bu ya ya ya. Şantan ne şu? Hadi. Hadi simanı kuatı. Bu ne ha? Ha, dur, hadi gel. Ha. Hadi gel. Matışı. Oğlum. Ay te bu kopayı ne de dönü tukova kıza. Üşümesin. Fa atçe katara stara kama mostanı da sal. Şetre. Ay. Ay bana ne yanaşık. Aa makine. Astarçı. Astarçı. Ana. Mokçe kara kara kaçı. Ana korkular kızım. Ben nasıl bu ne olacak kızım? Bir şey olmaz. O kakalin hastan sonra kudun ki korkmayın. Ana korkular. Siyaka sütün takat ya da sapayın. Siyaka sütün. Ana tuşana mayko. Akale pende hana pörüne okudu. Yıkay pasuna pörüne sor. Getir bir şey koparayım bir şey. Getir. Getir kese. Getir kese. Bu benim. Akarakı danım, bu benim.
kaç tane nezletmedi onu Mali? Aç akın, aç. Gelas, aç. Değil, bu da, bu da değil. Ana, bu da. Ana, aç, bir katıyor musun? Aç, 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 aç. Ali, Lili, aç, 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 sar da, sar da tümay. Hadi, hadi, sar, sar. Maksama, mami, aç, aç. Hadi, aç, aç. Hadi, tut, hadi. Bayıldı. Matışa mı mamu, matışa. Korkma mamu, korkma, korkma. Seni kapat olman gitsin orada doğru. Seni, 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 seni de mor uçanga şesini. Hake hake de sfani. Hak. Hake iş ne hake atraşa, sak. Hak. Hake kiyan mamu kakiri. Da mor uçanga şesini tenen bange sakasa. Matışatçı, matışatçı, atçı. Ana, üst üstüne atçı. Matışatçı, vay, korkular mı? Ben gitsin kız. Matışatçı, vali. Terlettirsin. Aki sil biz terden tutuyor. Ya? Aba! Fani, Fani. Oh, Aki, duydun, şaşalan mı? Fanka, evet. Te bunu vina git koyacağın şey, kızanın tutuyu, bu şeyi tutuyu, işittin mi? Evet. Te, te böyle, inisa tukola, ha. O de gide gel bacı. Astar çim atı, vıyy, bu sıkma penna maykotu, vıyy, hake na uçarki koyamak. Perda sokur diskoya. Rakiş. Koyayı sililiz. So. Sastır koymadım burada. Koyacağız, koyacağız. Ben unuttum sastırı getirmeyi. Haydi. Haydi, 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 haydi. Ne tutun, hiç tutun, hiç tutun. Baktım öldürdüm diyor ona. Gençler dayımam ayakı. Maruma Ali, maruma mami. Onlar bu geniş. Maruma. Haydi. Koy onu kuşarı. Ama şapka koy. İşittin mi? Hı hı. Hoppa. Şapka tok. Hani şapka? Eko de, Maiko. Nerede şapka? Ver şapka kızana. Hani ma? Bilmeyim ben. Kon kızana şapka da zaten. Sonra, sonra, sonra. Na todo mu çeski sil na todo. Eyo da azatı ki koyasam gideriz o. Ha? Allah be. E pare katimiz. Kimin kimin? Hey, her çeski. İyi, bu maşallah. Bak beri, dur, kamera. Bak beri. Bana bakalım.